hästi eripalgelised inimesed on erinevatest kohtadest. Kõigil on nagu enda erinev lugu. Ja esimesel päeval oligi see, et kõik olid võõrad, aga siis tuttavaks saades juba teisel päeval sealt hakkas juba hästi mugav. Et ikkagi mõttekaaslased ja eks me kõik oleme sellel eesmärgil siin ka, et ennast paremaks muuta, endas leida mingid asju, mida varem isegi ei teadnud. Ja tugevdada neid fundamentaalsed asju. Mulle on Suveakadeemias senimani väga meeldinud. Eestvedajad on väga eeskujulikud inimesed. Ilmselt ühed vähesed Eestis, kes siiralt hoolivad noorte kasvatusest ja püüdlevad selle poole, et meil oleks mingisugune korralik konservatiivsete noormeeste alus, mille peale ühiskonda terveid peresi rajada, mis on ju suuremalt jaolt kaotsi läinud väärtus. Ning mis mulle väga meeldivad on need loengud, need on väga sisutihedad, et mingisugused kauged, abstraktsed mõtted, need õnneks jäetakse siin välja, millega ülikoolis väga tihti kokku puutub jällegi. Et väga värskendav on kuulda midagi, mis on kohe asja juurde ning räägib väga reaalsetest päevakohastest probleemidest, mitte mingist kaugest uinamuinast, nõnda öelda. Diskussioon on alati siin teretulnud ning see ka külalistega. Külalistega ka tutvumine on ka olnud suurepärane kogemus. Külalised, kes on siin käinud, nendega on ka saanud igaüks, kes on soovinud vestelda. Ääretult rõõm on juba teist korda oma üllatuseks osaleda siis konservatiivsel suveakadeemal Kerme mõisas, kus ma võin kohtuda siis ligi 30 noore, võib öelda ka autentse konservatiiviga, kes tahavad konservatiivsusest rohkem teada saada, samuti ka mina. Tegemist on tegelikult ainulaadse ja autentse sündmusega Eesti riigis, mille korraldamist vähemalt siin teada ei ole mitte kunagi tehtud, kui tegi seda SAPTK oma eestvedamisel. Ja noor, kes siia tuleb, ta kindlasti ei kahetse, millistel teemadel loengud siin õpetatakse ja millised arutelu gruppe, millised vaidlusi siin arutelugruppides maha peetakse. Kõige rohkem on siia meeldinud vaba ühiskonna ideaali teema, mida puudutas Markus oma loengus. Praegu see riigi, võib öelda ka sotsialistliku riigikorra puhul, me näeme, kuidas puudub selline vaba ühiskonna ideaal, kus kodanikud saaksid ise otsustada oma riigis toimuva suhtes, mitte nemad ei otsusta meie eest, rääkides kas või presidendi otsevalimiste puudumisest. Väga, väga on meeldinud. Üllatavalt positiivne kogemus olnud just selle poole, et kuivõrd kontrastselt selge ja lihtne on olnud kõik see, mida on siin räägitud konservatiivsusest. Kuigi osalejad on kõik noored, me oleme siin ju ei ole vanemad kui umbes 28-aastased, on siiski omajagu siin korraldajad seas elukogenud ja tarku inimesi, kellelt me vähemalt oleme saanud väga palju õppida, aga ka üksteiselt õppida väga palju. Olgu siis selles, mis meie ise oma isiklikes eludes oleme näinud. Siin on inimesi, kes on võib-olla juba kõrghariduse läbinud, siin on mõned inimesed, kes on sellised rohkem tavatöölised, võib-olla mõned, kes on alles gümnaasiumis. Et me kõik näeme praegusel ajal just selles, mis praegu ühiskonnas toimub asju, olgu siis koolides, olgu töökohtades, olgu avalikus elus. Saab kuulda väga palju.
ja need arutelud selles mõttes on aidanud palju paremini mõista, et miks mõned inimesed mõtlevad nii, nagu nad mõtlevad. Ma olen siiamaani väga hästi meeldinud. No, ütleks, et erakordselt positiivsed elamusi olen saanud. Kogu üritus on organiseeritud paremini, kui ma oskasin isegi loota. Kuid samas teades nende härrade korraldust ja senimaani toiminud tegutsemist, siis ma oskan öelda, et ootus oli juba algselt küllaltki kõrge. Ma ütleks, et kõige rohkem mulle meeldib selline viisakas, haritud, intelligentne atmosfäär, kus on mõtete paljusus, arutletakse palju tähtsate teemad üle ja ollakse lugupidavad üksteise suhtes. Ma kindlasti soovitaksin tulevastel kordadel noormeestel osaleda. Mina olen küll 23-aastane. Ma usun, et siit õpitavad baasprintsiibide põhimõtted on kasulikumad veelgi nooremas eas, kui need rakendada. Ja kindlasti tulla järgmine aasta. Aga kui ma kohtun oma loomjaga ja tema mult päri, ei peida oma pead, vaid seisan sirgelt uhkelt ja ütlen, ma olin laul. Mulle on kõige rohkem ilmselt meeldinud see väärikas õhkkond koos nende loengutega. Minu mõelest need komplimenteerivad üksteist ja annavad üks väga hea kogemuse. Ja isegi kui ei omata ise ka veel kindlat sellest konservatiivset maailmavaadet, siis see siin loengutes osalemine annab väga hea võimaluse nendest õppida ja seejärel teha sellest informeeritud valik siis, mida tõeks pidada. Ma ütleksin, et kõige rohkem on meeldinud arutelud, et kui mõni on siin rohkem konservatiivsem ja tugevam oma mõtetes, siis on alati hea teistega seda jagada. Ja need, kes on siis uuemad, nendel on, ma arvan, et mõistlikumad on loengud ja paremad ka sellepärast, et nad saavad rohkem siis teada konservatiivse maailmavaate kohta. Kindlasti soovitaksin, et olin ka alguses natuke kriitiline siia tulemisega, et kas äkki olen liiga noor või äkki on liiga poliitiline asi või et tegelikult on kõik asjad väga tasakaalus ja on kogemus olnud väga meeldiv, et kindlasti, et kui sind huvitab poliitika, kui sind huvitab ka näiteks ajalugu, siis kindlasti on see koht, kuhu tulla ja ennast arendama ja koht, kuhu tulla kohtuma siis sarnaselt mõtlevate inimestega, et see on ainult võimalus ja sellest asja kusagil mujal ei ole näinud, et väga hea võimalus. Väga meeldinud, eriti palju on olnud huvitavaid külalisi ja ka loenguid on olnud huvitavad. Ja meeldinud on mõis, asukoht, seltskond on meeldiv, inimesed, mõttekaaslased. Väga tugevalt on väljendatud seda kristliku maailmavaadet korraldajate poolt. Siin pole kordagi olnud sellist konflikti selle üle osalejate vahel või osalejate ja korraldajate vahel, kus öeldakse, et okei, kuule, see on liiga dogmaatiline või see on liiga religioosne või siin pannakse, surutakse mingit asja peale. Vaid ongi olnud, et me kõik kuulame, me räägime ja me saame aru, et see... Me kõik olemegi leidnud selle ühisosa hoolimata sellest, et me oleme vägagi erinevatest taustadest, vägagi erinevatest isegi usulistest taustadest isegi. Et ongi näha, et meie loomuses iseeneses on juba midagi, mis nii palju ühendab meid oma vahel. Ja soovitan igatpidi, ükskõik kellele,
selles mõttes. Et see ei ole lihtsalt koht, kuhu tulla ja saada mingit spetsiifilise kitsa, ütleme, poliitilise maailmavaate peapesu paar päeva, vaid see on ikkagi koht, kus õppida mõistma inimloomust, õppida mõtestama seda, et miks me oleme loodud sellisena, nagu me oleme, miks ühiskond on selline, nagu see on, miks asjad arenevad sellisena, nagu need arenevad, miks me näeme niivõrd konflikteerivaid liikumisi ühiskonnas. Kõigil on midagi siin selles mõttes. Olgu õppida sellest, mis on hea, sellest, mis on kõlbeline. Kuidas meie peaksime elama inimeste nagu, terviklikku elu? Siin on nii teoreetilist kui ka praktilist selles mõttes. Ma ütleksin võib-olla lõpetuseks selle mõtte, mida ütles mulle ka Varro Vooglaid. Et ega selle suvelaagri mõte ei ole siin inimesi totaalselt muuta mingis suunas, vaid võib-olla anda selline lüke või mõtteaine, et nad teeksid seda ise ja oleksid parim versioon endast. Nüüd, kui oleme lõpetamas juba teist konservatiivset suveakadeemiat, võib päris selgelt öelda sellel kogemusele tuginedes, et noortel meestel on siin tõesti hea olla. Seda on kaugelt näha, mitte ainult selle tõttu, et see mõisa keskkond oma väärikusega suunab kõiki tahtma olla parem, vaid ka need loengud puudutavad ju sellised teemasid, mida kõik osalejad praktiliselt ütlevad, et keegi pole puudutanud. Ei koolis, ülikoolis ega kusagil mõjal. Miks see nii on? See on hea küsimus, millele me peaksime vastust otsima laiemalt. Aga seda enam on olnud oluline, et oleme saanud keskenduda küsimusele sellest, milles üle üldse konservatiivsed ideaalid seisnevad. Ja vaadata ka lähemalt erinevaid konservatiivsed ideaale, millele peaks siis toetuma konservatiivne maailmavaade. Alates küsimusest näiteks selle kohta, mida pidada silmas tegelikult vabaduse all sügavamas tähenduses. Vabadus ei ole lihtsalt suva. Milline on vabaduse suhe vastutusega? Milline on vabaduse suhe kohustustega? Mille seisneb õigluse ideaal? Ja kuidas õigluse ideaal peaks teostama iga inimese enda elus? Kuidas see peaks teostama ühiskondlikus elus? Miks on olulised erinevad voorused, kuidas saada läbi voorustes kasvamise ise paremaks inimeseks, kuidas selle kaudu saavutada selline tase, mis võimaldab erinevaid kohustusi kanda, vastutust kanda. Ja see tõtt olla inimene, kes ei toetu teistele, vaid kellele saavad teised toetuda. Ja kõik sellised küsimused on näha, et need puudutavad inimesi sügavuti. Ja ma ütlen veel kord, et seda enam nad seda teevad, et nendel teemadel peaaegu keegi noortega tänapäeval millegi pärast ei räägi. Ja siin akadeemias muidugi saab selgeks ka see, et sellist tööd oleks tarvis teha palju laiemalt, palju põhjalikumalt, palju süstemaatilisemalt. See konservatiivne suveakadeemia teatavasti kestab ju ainult 3 päeva. Meil on siin 12 loengud põhiprogrammis pluss külalisloengud, mis on ka väga huvitavad olnud, keskendudes näiteks küsimusele mehelikkusest, keskendudes küsimustele, mis puudutavad etiketti, soliidset härrasmehelikku riietumist ja käitumist, keskendudes küsimusele selles, kuidas ka poliitikas seista konservatiivselt ideaalide eest. Aga siiski see on ainult 3 päeva. Meil oleks tegelikult vaja selliste asjadega tegeleda vähemalt aasta läbi vältava kursuse raames. Ja see on ka see eesmärk, mille poole me tegelikult peaksime pürgima. Et käivitada konservatiivne akadeemia sellise püsiva akadeemilise programmina, kus on erinevad kursused ja kus minnakse nende samade küsimustega süviti. Et sellisel juhul me saame loota sellele, et me valmistame päriselt ette tervet kontingenti noori mehi, kes tulevikus saavad olema meie ühiskonnas need, kes seisavad konservatiivsete ideaalide kaitsel ja töötavad
pühenduvad sellele, et rajada meie ühiskond nendele ideaalidele. Aga see suveakadeemia, ma loodan, et süütab mingisuguse sädeme nende noorte meeste hinges ja kuigi me ei suuda loomulikult selle kolme päevaga teha imet, siis võib küll inspireerida inimesi nende ideaalide poole pürgima oma elus ja ka nende eest seisma Eesti ühiskonnas. Kahtlemata meil on tarvis palju rohkem sellised mehi, sellised noori mehi, kes tahavad pühenduda nende ideaalide kaitsmisele Eesti ühiskonnas, sest et kui ei ole sellised mehi, siis meil ei ole ka lootust, et nende eest keegi Eesti ühiskonnas reaalselt seisma hakkaks. Ja see on ka see peamine eesmärk, miks me seda konservatiivset suveakadeemiat korraldame. Muidugi kuulub minu eriline tänu meie sihtasutuse toetajatele, tänu kellele see akadeemia on saanud võimalikuks. Teatavasti on see akadeemia kõikidele osalejatele tasuta, aga nagu me teame, ükski asi, mis on tasuta, ei ole lõppastmes täiesti tasuta. Keegi peab selle eest ikkagi tasuma ja seda on teinud meie sihtasutuse head toetajad, kes on pannud, nagu nüüd selle ajal öeldakse, õla alla annetustega sellele akadeemiale ja ma siiralt tänan. Kõik inimesi, kes seda on teinud.